kur mukim nakathan solaj hapo kamauhati constituency kala penlong ya kalempung lek men basyesian nam jongka ha kabala shimben talang ru dau ba bayahun lang makdo kertong ka UDP na mauhati constituency ubala syakwer ngobha kirang ba katega kur bania sakilang ha katega jingya kendu jongki uba bayahun lang makdo ubala ituru kumukertong ka seng UDP na mauhati constituency mentaka kenti ula yoru saka jingkershan barat ba nakakur mukim kibala perta ya ka syap jong ka bom kat ba ka jingkran jong u kadang yaj haransan jing yalang jong ka tega kur kabala long ha ka janmit jong ka khatsau tarik u kala lengkot arajar arpolai kabala long ha solai long lep kur mukim long lep kur mukim tau play un kur kui pi bo pinang la bani roi par pinaroi parum pare bat pinang kiuru hakayo kakot kakamay kakati bat hakalong brio man brio nga nado bangalay kendo yay ba pi mukim ngalasyaw kumbangalong si benta nakayeng kasem kajang pi ringkat berkukur mukim ngam skaw lang waisyo bat kibabon na pi kitay kibangilay ito itaw galay kublay ngai nat ya ka jinglong ka jopi bo pilong ki bakloi ban priang yang ha kane ka kur ka jaj ka yeng ka sem ka jopi kumuwe na ki bane don benta ha ki babun ki benta nga yela de nga don na kani kalempung banieng kumuwe ni ki candidate na kamauhati konstituensi na ka parti UDP kane ka jing don rengkat kajong pi bat nga kumba pen pau itu kijing rawai ke pen rawai benne kai mensi mi ngasibun bale se ketu kijing rawai ke pen rawai kan sa jing kan mau ha kijing im ke jonga ngan bu ya ka record ba kanum ja lano tat hado ba ublay umsi mi ngi ke pai ka Kade kajing long ke bufidon. Kade kajing skokit kle na ka benta ka baha kamian jong ke konstituensi ke jongi ka mawati. Namar pi ya ka menor. Pi ka benta bat pi iru ya ka lasai. Ai bagata kajing i ke jong pi kan long ka wei ka benta kaba pi no asniang nang kamta ka baha kamiat jong ani ka dong gathan ka jongi ka mawati konstituensi kani kalong si kaba pi ele kamen na siaw don box sibon mani don menta pat pi ha kani ka jamit ka menta